Salom horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparade hatani Tuhata jumolo mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata na gabe jamita di minggu paunopon dong Trinitatis di tanggal 12 Juli 2026 ima hatan itu hata na tersurat di tolu Yohanes bidusada ayat 5 rodi ayat 8. Topik ni minggu marsiurupan saling menolong. Hujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Nadingkad do pabahemi anggia na tuaka dongan nang tuaka tamue. Di hati dakon nasida do holong ni roham di jolo ni huriai. Denggamma pabor hato munasida marguru tunatamadi debata. Ai ala ni guarido nasida borhat. Danga dong di jalo nasida agia aha sianaka parbegu. Di baheni tamama hita majakonaka nasongoni. Asa gabedongan pangula hita pajongjong hasitongani. Ima hatani Tuhata. Di hamuaka amanami dohot inanami surat patuluhon nasinurat ni si Johanneson jala namangguari dirina situa secara khusus taida di ayat na perjului di tujuhon tu sahalak na margoar si Gaius jala di doksi Johannes dorupani haholongan ni rohana. Isi do si Gaiuson di bagasa turpukon dangapala godang hatoranga taringot tu ibana. Bulus dorupani didok di tujuhon tu si Gaius haholongan ni rohani si Johannesi. Dangapala adong hatorangan nama cai bagas taringot tu ibana jala diaka surat na asik pe dangapala adong hatoranga taringot tu si. Adong donian manang na piga di padanay barui namargoar si Gaius. Jadi boydo no taida di ulaun 10 sia ayat 20 sia. Ulau 10 sia ayat 20 sia. Ima si Gaius nasian Makedonia. Dungi muse di ulau 20 ayat 4. Moloon didok may si Gaius nasia Derbe. Jala di Rom 10 ayat 20 manang di sada korisada ayat 14 didok di si Gaius nasian Korintus. Jala naparpudi ima songon natajaha di tolu Johanneson nama jalo surat ni si Johannes. Alai hira toropad doaka penafsir madok naswarong hubungan ni aka namargoar si Gaius natagwari di gijang nakining tu si Gaius nanidok na di tolu Johanneson. Dangadong hubungan narupani. Jadi berbeda do tu aka natagwari di gijangi tu si Gaius na digwari di bagasa turpukon. Apalagi ma tu si Gaius tabunan ate. Di ngotamudo pe si Gaius tabunan huroha akamang dohot tamuinang goar Gaiuson goar na umum doi di luatih manang di zaman Romawi. Tarsongon goar poltak molo di halak kita rupani. Godang do namar goar si poltak ate. Adong do poltak si majutak. Adong do poltak na 70. Adong muse poltak si litonga. Dohot aka poltak-poltak na asing dope. Jadi atar songoni marai molo di zamani gorna umum do si Gaiuson.
Ya molo songo dihita ba guarna umum do si poltak, arong do poltak sinaga, arong do poltak na 70. Jadi molo disukur rupane si poltak nadia. Sarupa mai si Gayus nadia. Anggona takas di patorang di bagasa turpukon karakter ni si Gayusido. Ima sahalak nadenggan parangena. Sahalak parholong roha. Sahalak na marparangehon hasitongan hidup di dalam kebenaran. Jala sahalak si partamue. Hamaka dongan tungapala lasitutu rohani si Yohanes mabigi berita ni si Gayuson, parange ni si Gayuson. Terlebih di pajakon na tuaka dongan na pangula na borhat mamaritahon berita na ulii na swadong majalo agia aha sian parbegu. Jadi molidok di si parbegu adalah orang-orang yang tidak mengenal Allah. Artinya dangapala dipaborhat secara finansial ongkosna dohot akka namar pardumuat tu bohal na rupani dak songon nuaing molo borhat parjamita ngato ngadong akka namar pardumuat tu siate. Jadi horohadang masa dope songoni disi iesoi dangapala di hasomalhon songoni. Dohot tu akka naswapala takas tina dana dope. Jadi dang holan akka naung ditada dohot do tu akka tamue naswapala ditadda ibana. Alai takas ibana majakon nasida. Huroha dangapala di patorang di bagasa turpuki alai dia kahatorangan nasingan non manang sian na talapatin waeng sian hatorangan ni turpuki totu di parade ibana do inganan di nasida. Guarrape na martamue ate. Di parade do si panganon na, di parade do si inumon na dohot akana asing nariko di pardalanan nasida asa terus bui mardalan ulaun na marberita na ulie. Jadi ima parange ni si Gayus, ima karakter ni si Gayus. Jadi seorang yang ramah na partamue ibana. Jadi dohot hata na jepek dohonot tarupani ditamue si Gayus nasida macai denggan. Jadi toho matutu dohonon sahalaksi partamue si Gayusi. Molo tabereng di ayat 51 ayat pitui nadinggan do pabahemi anggia na tuah kadongan nang tuah katamue ninna. Di hati dakon nasida do holong ni roham. Jadi horoha dung mulak inonaka dongan nai marberita manasida di pabua ma ulini lagu ni si Gayuson holong ni rohana di jolo ni huriai denggama paborhatom munasida ninna si Yohanes berguru tunatama di debata ay ala ni guarido nasida borhat. Jadi maksudnya ala ni guarni tu hataido nasida borhat marberita nauli dangadong di jalo nasida agia aha sian parbegu alai takas ditamue si Gayus nasida. Hama kadongan ngulu partamu yauni manuaing anggu apala nama cai arga tiruota sian si Gayuson gabe si partamu mahita ido pesan nanaing dohononna tuhita jala partamu yauni bah ikut tarajumi doi bagian ni namar siurupat doi. Jadi molo didok topik ni minggu tai marsiurupan saling menolong bah salah satu nama siurupan ni ima partamueon. Molo olo ibana manamuei donganna ima dalanna mangurupi dongan nai. Mungkin dangadok kepeng di ibana, dangadong nabui patu pauna rupani laho mabai las rohani dongan nai alai paling tidak merhite na ditamuei dengan dileo mangan dileo minum jala dipature inganan nasida ngacukupi manggobarhon pangurupion tu dongan nai. Jadi hataridaan nina marsiurupan bui madohonota rade martamue. Jadi akahalak naringgas martamue
ima dalana mangurupi dongan nai. Di Rom 12 ayat 10 tolu macai takas do didok asa tahari koton pertamuione. Di Rom 12 ayat 10 tolu. Hari koto kamuma partamueon. Ima didok disi. Sahalak situa ikon si partamue do ibana. Ido didok di sada Timotius tolu ayat 2. Di Titus sada ayat 8. Kupikir takolan situa ba sudi pangula manang namangguari dirina rupani pelayan Tuhan ikon si partamue do ibana. Jadi molo adok situa adok pangula nasai ditutup pituna tu akatamuena ba dak situa na tutuno ni dak pangula na tutuno ni. Baru muse di Heber 10 tolu ayat 2 didok disi unang halang gusok kamu partamueon. Ai marhitisiani heado di tamuei halak akasuru-suruan so pamotoanna. Jadi taboto do peristiwa nate na ditamuei si Abraham suru-suruan ni debata dilayani na sida jala disima di pasa suru-suruan ni rupani baga-baga ni debata naik kopatuluson na marhite si Abraham. Rikok marohamuna masih tamuean unang marungutungut ninna di sada Petrus 4 ayat sia. Jala ido parange niaka sisean natutu. Jadi di Bibel tai akabang dohot tamuenang sudihi tanama bigi jami taon. Memang perbuini hapor seaon jala ngulu ni hala Kristen do partamueone. Jadi unang adong na terpaksa rupani molo na tutudo ibana mangulu di hatani debata tutu hangulu honon ni ido partamueo. Di hamu akamanami dohot inanami partamue do halak Batak. Anggo suku nasing dakapala hubo to alai ala halak Batak iba imajo dohonor rupani partamue do halak Batak. Sedia taboto partamu yang halak Batak teride dui sian struktur ni jabuna berek kita majo jabuni halak Batak jabuni halak Batak molo lahi tatutoba tu bonapa sugit taida ma rumah Batak iate molo taparrohahon jabui ulabas do ruang tamuna sian kamar tidurna. Bahkan ya dohu bereng tangado kamar tidur sasitong na ingana mudum di rumah Bataki. Molo tungarok peranda di pauliuli do muse. Jadi bulus do kolam masuk kita buti tujabui itu ruang tonga nama. Jala ruang tongai langsung domu tu dapur. Tangado kolak-kolang na. Jadi isiani boy taboto bui tatusi si partamue do halak Batak. Jadi holam masuk todong na itu jabu itor di leon nama minum, di leon nama manga. Jadi dah ngadok kolak-kolang na. Jadi dibereng do perjawi rupani makobasi akan narikot tu halak nabongot tu jawi. Taparroahom akamang do tamu inanami. Mungkin berbeda do tu jabu nata inganin waing. Alana dak struktur ni jabu ni halak Batak pe. Alanido molo adong jabu ni halak Batak diingani apalagi akka perumahan itor juk rohana ibereng mabuti orang balga do ruang tongonin na itor dirombak do hato. Bahasa dirombak alana itor dipikiri ibana ai songo dia don nok kami arisan. Songo dia don nok kami martamue moloro hule-hulei moloro akadonga tubuh, moloro donga sahuta, moloro donga sapunguan ini. Jadi dibayak konibana aka tamue do. Jadi itur dirubah deh, molaro kepeng narupani. Jadi sada lasni rohani halak Batak molo labas ruang tonganai ruang tamunai gabe radima ibana manamue. Dakolani di zaman nuhaingon ngai tur dipikiri ai songo dia na mami no partangyangan nin
apalagi di lingkungan nagudang ruasna. Ay sipata olo do dipasang tenda di joluni jabunai aladak siap be di ruang tongai. Mungkin berbeda tu pemahaman ni aka halap na asing. Imajo rupani alasan ni ba madok si partamue do halap bata. Sia jabunai pe iturbui do taida. Jadi itor dipikiri do ikon labas do ruang tongai. Ayalana dipikiri anon dongan na sahuta, dongat tubuna, hula-hulana, doh dongan na sahuria dope. Na padua hon takolasian struktur ni jabui tarboto halak batak si partamue. Doh do sian nasai girgir makobasi si panganon nang si inumon ni tamuenai. Songon natadok nakiningani hira naswadong batas rupani. Jadi hira gabe hado warna patang do di halak batak, subang do di halak batak, moloro tamuena tujawi sojolo minum manang sojolo mangan. Jadi itor nakso di sukun tamuenai itor di paradi dui. Asing majurupani nagabe dang di inum. Jala parroao kamu molo mangan itor suksuk do, panginuman naipe iko sirnip do. Molo kopi manang tes manis, ba ikon usedo tu tapak nai. Idu asa molo minum ikon arong do tapak na. Ikon arong do tapak na jalan na di tapaki ma perjulu rupani diinum. Dang bui longa-longa, molo longa, ba itor dicahi dui. Ay nasuala batak dui, nasuburu batak dui. Tornin na do rupani. Jadi iko suksuk do, ikon sirnip do iban. Bahkan iko sape use. Bahasa bui songoni, ya pemahaman na. Soni marupani molo dibain suksuk sirnip ba rodo pasu-pasui tu ibana. Suksuk dohot sirnip patu pauni tu hatai. Ima molo halak bata. Jadi itor dihobasi do marhite si pangano do sinumon. Bahkan molo hula-hula na do naroi tor manege do. Ngaro tulang seak main. Apa maksudna maniak manuk do. Moloro na sumangat. Apalagi tamuenai akka pangula kapadita guru huria bibel pro diakones. Bah itor tabodo rupani. Jadi tabodo nagabe pangulaw ningo marupani. Torakana tabodo di parade ruasne huria. Burju-burju berengos sude. Songoniro nang tuaka situana. Jadi molo adokpe halak batak ba naso olo martamue sada-sada do yate kasus do oknum do. Memang adong do songoni ngapala sejum dua jup palaki na saya makatai i di jawi dung lau mulak tamuenai di dok mak mulak mahamin anggo jolo minu pitanya anggo jolo mangak kita in. Bahasa dung mulak sukunon na yate. Bahasa sanak kiningan dang di parade si panganon. Mungkin kolab basa-basi doi. Lagu boti. Kolab basa-basi buti tibunai. Anggo jolo mangak kita nianin. Hapida tung narok si panganon. Molo tung narok pesongoni ba sada-sada doi. Ala yang go jiwa ni halak batak. Partamue do ibana. Jadi dus-dus songo siga yuson nuaing. Ba iko si partamue do hita sotung mago pangalahoi di bagasan parsaurat do ngoluta ima dalata mangurupi aka dongani patuduhon holong ni rohatta songon na pinatupani si gayusi atong akamang dohot tamuinang tahanguluhom ma partamuioni dalata marsiurupan amen martangiang mahita. Moliate di ho Tuhan dihatam na hubigi hami. Pauratom may di bagasan rohanami. Asa di parbiho katami parbuin na ringkan parbuin na tongki. Di bagasan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amen.